Zo, even druk bezig. Is het weer tak politiek. We sabi tussendoor want geen politiek tore taki. Maar ondertussen zijn alle positieve informaties belangrijk voor de mens. Wie positief wil denken, wie positieve gedachten heeft, gaat het meestal uitstralen. Wie negatieve gedachten heeft, gaat het meestal ook uitstralen. Ik heb één ding wat ik snel wil zeggen. Voordat ik ga komen met mijn onderwerp. Vele mensen kennen het verschil niet van commentaar leveren, kritisch zijn, je gaal uitspugen, taksan dit op je ati, lucht je ati door te praten. Vele mensen zien meestal je gaal uitspugen op een positieve manier als uitschelden. En daarom ga ik altijd met dingen komen die 3/4 van de mensen niet denken. Uitschelden en kritisch zijn, uitschelden en praten over wat jou stoort. Kosi nanga luchte you ati ano asrefi. Furusma miere etak meestal taki je koswa president, je koswa minister, je kos je buurman, je kos je buurvrouw. Mensen AUB, ga jullie zitten denken en dingen goed op een weegschaal zetten en zelf gaan denken. Ik moet niet steeds komen om mensen het verschil te leren. Want uiteindelijk is het water naar zee dragen als je mensen soms bepaalde voorlichtingen wil geven en je bent kritisch tegenover bepaalde dingen die je dwars zitten. Dan zien de meeste mensen het als een aanval. Mensen kosi na te yuma, yusa, yu grandma, yuma, bigi, yuma, dat na kosi. Maar if mi tak bijvoorbeeld tak, mino de eens lang een beleid voor mevrouw Nel. Want mevrouw Nel tak taki, te abo kona Holland, abo sen tek me, de abo sanitire na de a forget me. Het is geen uitschelden. En mi ta iba etjo, ite mi tak te ibo koroko jim toch, ibo verfa hier oso jimi toch. Maar no dine verfa oso jimi. Dan mi no mag taki. Terwijl dat no bij de afspraak. Dan je sheng lek na wa aanval. I begrijp dat wij sheng qua aanval. Dus laten jullie dingen goed gaan zitten. Laten jullie mensen zaken goed op een rijtje gaan zetten. Om verschillen te maken als men praat en wat uit je mond komt. Wat leer ik van iemand? Leer ik alleen maar uitschelden? Niemand kan een ander stoppen om geen krachtterm te gebruiken. Zelfs de president van Amerika gebruikt ook krachttermen. Krachttermen is iets dat in de mens leeft. Begrijp je? En hier in Suriname hebben we een grove krachtterm die we gebruiken naar Yuma PP. Is de hardste woord die wij hebben. In het buitenland is de hardste woord, de keihardste woord die we hebben in het buitenland is fuck you. Begrijp je? Niemand gaat iemand anders moeder zomaar uitschelden. Niemand gaat anders zomaar fuck you wezen. Mensen zijn oneens met elkaar. En doordien hoe de oneens langer oesrevi. En je gaat boos worden. Dan gaan jullie soms op de vuisten. Maar je kan het ook voorkomen om niet op de vuisten te gaan door uit te schelden. Luchten je ati. Dus met jou heb je tipjes die of dat die mi no delek unu. Ik weet wanneer ik boos ben. En toch probeer ik mijn termen soms onder dwang te zetten. Dat mi wa kosima. Im tertilesi. Dat was mijn kleine betoog. Dan ga ik even over naar mijn onderwerp. Mijn onderwerp gaat over wassie. Ik heb iets opgemerkt. Dit is met tak tumsi voor Nederlands. Maar zijn willy met de man. Ha? Ja, wani taki Nederlands hier die man. Wan lop bak brakadanda Nederlands me wakke taki. Dam no man nader alasma. Of eigenlijk mi moest tak zo romantisch toe. Maar ja, kom probeer die tak strana tongo. In mijn huis mag ik ook geen Surinaams praten. Anders wordt je mond vies.
Dus, mino play echte mangisma, maar te bigisma kweki in uw osso, nanga een bepaalde taal, en moeilijk zoiets voor u taksrana tongo. U sap familiar taksrana tongo, temi yere fatrawe takida me tak over, noya so bikasi, prefuru, mino sap tak de soort sanati. Ik wil het ook leren. Prefuru noya so, imu cyber me, I verstaat toch? Dat wordt ja onderwerp, we tak abra wasi. Isap omesma, me yere e meka fout dati, terema ko inua clinch nanga wa obiamang, terema ko inua clinch nanga wa obiamang, dan de ma ogoduwa aan, de mo goduwa beklag na wan sma, die denkt dat hij het beter weet, dan krijgen de mensen dit vaak als advies. Fai kan go wasi meisje. Fai kan go na sma go wasi. Aboy dis edese inero kobung. Fai do go wasi. Meisje if you be piki want to bida, you be piki want to wiri. Ibe wasi srefi. They no be about, they no be lasa money dati. Huh? Ja ma boy dis charere. Je go langa go wasi. Say de me kie go wasi. Want tebi dat ede hat mi stop a koropina. E mi tek mi karbasi mi tak mofo. Meisje ala mi tore lusu. Hoe zie de dondo san sawe taki? Ik ga jullie blijven corrigeren. Ook al gaan de mensen met een egoïstisch denken. Ook al gaan de mensen die als een ezel denken boos worden. Ik ga altijd het verschil naar buiten brengen dat is makalering. Die bedepje mi bij jere wan singi. Maar de man bek singi fossi. Maar mi no denk bepaaldes maar bij verstaan sa de bigi man bij singi. Waf de singi omdat mi na DJ. Mina DJ, mi draai pokoe op feestjes, discotheek, alla sei. Ik was altijd de bekende DJ Flow. Go with DJ Flow, na mi, kan je wan tran nep wan bij de mino sabi. Mo leg wan san uit, abra wasi. Die mi bij depchi na bij jere wan singi. Mo singi jere mi no hoop tak wan vulkanisch uitbarsten vind presi. Dim bem ching na mi mama be was mi. Dim kom bigi na mi strefi be, dim bepchi na mi strefi, na mi mama be wasi, dim kom bigi na mi strefi musu wasi. De mata ki dim bepchi mi grandma be wasi, dim kom bigi na mi strefi musu wasi. If u versta sa bigi ma be singi, if na Uncle Seido of na Errol Seido be singa singi, of na Mayan fu Sabaku be singa singi, of na Emro, ik weet het niet, al big op die alle bigi topzangers. Dan wat losman e verstaan, taki de man fu fosi be singi nanga yeye, en de poku fu fosi het waren boodschappen, dat moet tegen fu zeide. Usap zeide meki, u abisma van udu fu wasi, omdat die sondro a wasi, you no opur a doti da justing. Dan mi abe over a geestelijke reiniging, a lichamelijke reiniging. Teye was lang a Palmolive. Teye was lang a sopo. Als je netjes gaat scheren als vrouw of als man, om jouw lichaam te onderhouden, dan kan je niet verwachten dat Theo was lang a bries, je was lang a wetboy, dat op contact lang a geestelijke bad die je oteki. Stoppen jullie ermee. Het geestelijk baden en het baden in een badkamer of in de badkuip springen, het zijn twee verschillen. Het zijn grote verschillen van elkaar. Vele mensen, en dan met de ma etaki, alla obia wir obia, alla obia e was nanga wiri. Obia ne was nanga sopo. En daarom mo broke juru ti de manting. Teye was in een badkamer. Tak yo go luku you schatje. Yo pot parfum. Yo den netjes tak te igo in die camera nanga i vrouw of i vriendin. Moet je er netjes ruiken. Je moet fris ruiken. Heeft dat niks te maken met het geestelijke contact of het geestelijke bad. Daar hebben jullie dit ook meegekregen van mij. Weten jullie waarom? If u aben desopvalk, taki, a Palmolive, a sopo, sa you e wasi. En make you de direct geestelijk stabiel.
Dan mi no denk tak gadobo me gruwiri. Dan mi no denk tak ubo aba obiamang vis van odu. Even snel mijn dingen hier uitmaken. Even een korte pauze inlassen. Even mensen. Oh, mi bekira ta atorikba. Oké, ja. Ik ga door. Ja. Theo wasi, obia, yo wasi wiri, yo make contact van mens en geest, yo make een brug tussen mens en geest, dan denk ik niet dat je met shampoo gaat baden. Je hebt de natuur nodig. Je hebt de groewiri van nodig, je hebt de bombuba van nodig, je hebt een bepaalde ritueel gebed. Sa je op van nodig, je nader een geestelijke, want maar die hebben een geestelijke bagage, dan maakt het niet uit of nou een objama of een bonuma of een doema van een karing of een natuurgenezer. Te you een bij brede, mino denk dat je go in Kerpelani, go bij brede. Te you een monteur you wagi, je hebt problemen met je auto, ga je niet naar een, bijvoorbeeld, een roti shop om je auto te gaan herstellen. Als je bijvoorbeeld, wat moet ik zeggen? Als mijn schoen kapot is, ga ik niet naar de politiebureau gaan om mijn schoenen te herstellen. Op het moment dat je een geestelijk contact wil maken met jezelf als mens, en je vindt het nodig om naar de kerk te gaan, dan denk ik dat je precies weet waar je moet gaan om te leven. Om die contact te maken, het geestelijk contact te maken met jezelf. En dan voel je dat, hey, ik heb een geestelijke contact. Ik wil meer weten van het geestelijke. Dan ga je naar de kerk. Ik wil het anders doen. Ik ga in het hindoe geloof, omdat ik meer wil weten over mijn ritueel. Ik ben moslim, ik wil meer weten in de diepte van Allah. De boeddhisme, de javanisme, ik wil gaan, omdat ik beter wil weten hoe het cultuur eruit ziet. Ik ga naar een Obia-kampu, ik ga naar een Doemang, omdat ik ook anders mijn geestelijke nadering wil doen. Dus de mensen die zogenaamde adviseurs spelen, dat we mensen zeggen, hoe kan je daar gaan baden? Jullie zeuren, jullie kletsen, jullie lullen. Weten jullie waarom? Noa obia mang nesreka esrefi. Noa datra netron datra, zonder tak agolei a studie. Noa juffie netro juffie, zonder tak wa juffie no stimuleren of motivering. Noa skoutu, netron skoutu, zonder dat we skoutu no lei you op. Te je go in a politiek, en dan een monteurzaak, je go take you opleiding. Dus te we play adviseur, omtrent winti, et chasmat op een dwaalspoor, zijn jullie ook des duivels bezig. Ieder is vrij om te gaan en de geloofsovertuiging te nemen, waarin hij denkt dat ik mijn rust daarin kan vinden, mag je de persoon niet opzettelijk in een dwaalspoor brengen. Het is des duivels. Ik heb zin om jullie dit ook te zeggen. Ik heb veel in mijn mars die ik mensen kan laten weten als het gaat over het winti geloof. Ik praat niet over cultuur. Trama miere taki. Vooral tenes bako in een clinch langa obiamang. Dan moet je kijken soms van bepaalde sma. Heb je een plaaggeest in ding en dat is zoetfaya. Ja, bisma, na een sukutrobi bakru in ding, sa eigenlijk een relatie dat in Ebro Komoro. Ze zijn getrouwd, ze hebben een huwelijksrelatie. Ze hebben een vinger getrokken, toch? De weer een ringetje aan hun vingertje. Samen. En een relatie en la sweri sa de mek na bakru, na wiki manting, sukutroba nga trawang. A contact, a relatie sa de abanga takru yorkaf ding, na proberi hal trawaner. A takru yorka na nga takru sil, sa e play winti, e play adviseur, na sukutroba FB, fu luku fa de kan kon klaar, fu hets libisma op,
Voegen opzettelijk in een dwaalspoor als het gaat om het geestelijke. Begrijpen jullie? Daarom zeg ik, te mi no ben gona obiamang. Fube wasmi. Tirena dei. Mi no bo ababo fugheid. Fu wasi smabaka. Te mi no be abra busru kisi busru. Habra timba kisi lio. Habra lio kisi kiki. Begrijp je? Tirena dei zou ik mensen ook geen adviezen kunnen geven. Ik ben gespecialiseerd in mijn werk. Ik ben geen leerkracht. Ik geef adviezen. Als het gaat om mij, als het over mijn eigen vak gaat, kan ik mensen wel adviseren. Dus de sma zijn wakananga denki. Taki sma nom wash you. Namoro don sansa ukanji des malik advies. Omdat hij in alibi you abibo proefingen. Ik ben ook gebaat door Obiamang. Wintima was me toe. Bonfuru Obiamang pot watra jimi ook toe. Tirena dei. Daarom meki mi breedte dat Facebook heeft bestaan. Dat je meerdere mensen kan naderen. Om ze te wijzen wat het inhoudelijke is van het winti geloof. Vroeger was het moeilijk. Toch? Om iedereen te naderen. Begrijpen jullie? En ik ben blij dat FB bestaat en ik wil het altijd positief of nuttig gebruiken. Omdat ik vind, als je een messenger bent, je nou een man, je nou een boskopu man. Je want prati a winti boskopu, lek van de biggie wang, be teigi mi taki meneer Flo, mi chimboy. Te yo pasa 40 jari. Wan, sani e wakti you na grond tapu. Wan san deya yo abifu, char a boskopu. Fu gado nanga ayeye konadoro, fu libisma verstayu. Yo abi buse wang, yo abi lobby wang. Masamidu. Mi barikan tak akelis ete mi lausani, tak mogo prat winti boskopu. Mi no sap niti sana sopropo blat. Mi no sap niti fa de was fio watra. Mi no sap niti sa de kar kra. So grumi bende. Ma dim akel tegi mi taki teyo kombigi. Da im communiceer nanga obia, nanga yeye, dana yeye uroko yodu, ano libisma uroko yodu. Teo taki, teo cha yeye tori konadoro, libisma no versta you. Do kosi you, do wins ogrigi you. Do atibrong, teo prati atru. Ma semus du, ino kis moni fusma, ino kis nyanya fusma, ma yo kisa seigi fu gado. Yo kisa seigi fu de wandi abi yesi se yere you. Yo kisa blessi fu de wandi wan versta you. Da yo shitaki nyanyang langa dringi. No man carry you. Dan tak boy, if they kill this bende na libi yongu. Sang. Dat wan taki. Aboskopu. Sami kisi. Na dat me prati doro jisma. En geloof me anobu na wisima ai. Geloof me anobu na sma ai. Die abiwa opzettelijke plaaggeest in ding. Fu taisma na de kampu. Fu domineersma. Fu du ogri nangasma. Fu du bepaalde sani di persma. Da im sabitaki. Teyoshi taki do opowa oorlog na yu tapu. Na de sma. Di sabitaki da apoi wakai na song. De sama di sabitaki de ta du hogi kusembe. De dwa ograngasma. De to ataki je krenk den. Je trap ze op een sere teentjes. Dus asan same legu uit mensen. Taki obia. Libisma. No abi obia man fanodu. Te yu wan sreka yushti yu ne gawa monteur. Te yu wan suku apasi fu Jezus. Ine kona obia man kampu. Te yu wan asuku aleti fu kurturu. Yu nego suke in kerki. Te mi wan sabi a geloof fu hindu. Ik wil me gaan verdiepen in het hindu geloof. Dan ga ik de pandit naderen. Als ik iets van een moslim. Ik wil me gaan verdiepen in het moslim geloof. Dan ga ik naar de moslimkerk. Ik ga naar de moskee gaan. Samen met de Javanen. Maar daarom zeg ik, wat jullie mensen aan het doen zijn. We hebben een bemoeimentaliteit. Een ernstige bemoeiachtige mentaliteit. Om te bepalen voor mensen.
God heeft ons de vrije wil gegeven om te bepalen wat je wil doen met het leven. Sa ik kies gratis voor gado. Iwan tek you libi. Is koppen rotzooi. Iwan tek you libi. Tak iwan bige smoke cocaïne. Iwan tek you libi. Tak iwan do boom wreed san ingro tapu at dona you. Maar wan masa isuku aleti passi. Fu kring. Im sabi taki a passi sa you kiezen voor. Daarin ga je bewandelen. Daarin ga je lopen. En daarom ik in een winti geloof met tangi informatie. Ik geef mijn informatie gratis. Maar me kisa segi voor gado. Me kisa blessi voor de biggie wang. Me kisa blessi voor de wansano demoro. De tra biggie man. San pot watra jimmy. Da me bedank matawai, me bedank Marwina. Me bedank para, me bedank koroni. Me bedank sranang. Me bedank desma. Sabe mek moeite jimmy. Tide na day. If mi karde na neng au furu. Ma mi kan karwan tu neng. Sa mi fenip chi watraf deng. Mi taki omnel. Mi kisip chi watrafeng. Mi kisip pa osi. Dat na de biggie man. Sambe tak taki de mene na ngayu. Kane sabi be man kerdeng. Mi kisip chi watrafu deng. Wa antal fudeng. Dali bonne mi fenip chi watrafeng. Mi fenip chi watrafu fu Mikey. Mi fenip chi watrafu Michel. Mi fende watrafu deng. En mi no go tak negatief abra deng. Omdat na moeite de be proberi. Maar de wang. Die be wan pot ma ondro. De nen dat mi no kari. De wan sabe du espressa mi. De nen dat mi no ko in mi mofo. En daarom mi etegi taki de wan dim shibe mek moeite jideng. Altijd mo abi a respecti jide pa osi alla mala. Na mi famiri. I verstang. Maar de wan die be wan taimi. De wan die be wan wis wasimi. De wan die be denki tak tire na demi nom kafesi. De wan die be tak tak rumo voor Jimmy. De wan die be pot water jim fu taimi. Fu broko mi geestelijk. Ik heb geen woorden voor dit dat mina woord toe die den dati. Overstang. Dus tewe takwe suku yepi. Dat we go naar bepaalde sma. Lek adviseur. Fu leyu in a winti geloof. Terwijl na ja rusu de abanga you. You brada o tegi tak inom godape. Omdat die brada sitak a winti say bare tapu. Au ka kring. A ogrisa de du ina famiri. Ta kabrafi o bari. Yo sitak yo shisani. Dado charigo, dado mek moeite, dado go pai chuku, do mek afspraken aan bonuman. Hier werken die dingen niet. Hier werken die dingen niet. En daarom zeg ik allemaal mensen die bij me komen. Jullie zijn geen klanten. Jullie zijn geestelijke hulpzoekenden. Wie is weer mee in de soms? Ik kan wel boos op jullie worden. Maar nooit meer op het morsen rijden je smaf wasi. Saden doen nga mimino, doen nga unu. Omdat if you des zo ingesteld, a kwaadaardige geest en liep in you. Wie is je na kerkie man? I ben de wan pedofiel, I ben lop do bepaalde ogri. E fufuru, o godoro. If you na politiek man, I ben gwenti roof, I ben ab gwent play verraad, corruptie. I na afdenk te no godape, I no doing. If you na wan bonu man say do ogri, je tekip chimeetje, je do ogri, je do dat, je tai dat, je domineers man, je gebruik man vrouw. I na afdenk dat te I op a bonu kampu yo stop. Nee. Te you no deso. Te you de lek fa you moest de. Je probeert voor doe lek fa you no de. Maar in werkelijkheid ben jij de originele. Lek van dit ja. Niemand moet maar iets komen zeggen. Ik weet dat ik agressief ben. Ik weet het toch. Maar ik ben niet alleen agressief in mijn doen. Ik ben ook agressief in het positieve. Ik ben ook agressief in het doorstromen van positief denken naar een ander toe. Dat is mijn agressiviteit, om mensen de waarheid te wijzen. Mijn agressiviteit is niet om geweld te plegen naar een ander. Mijn agressiviteit is om mensen ogen te openen. Dat is de beste beste agressiviteit. Dus mensen... Je weet, ik maak altijd een grapje. Usabi toch? Tewe taki sma no mag troe watratap you ede. Is de grootste kikaboe. Zou we tak in een winti geloof. We hebben elkaar nodig. We hebben elkaar nodig. Na obiaman wasmi. Mek tidena di mis donja. Na bonuman pot watrajim. Mek tidena di mis donja. U verstaan?
Dat met tewego wasi so lazy. Jullie moeten minder praten. Jullie moeten minder praten met mensen die mensen opzettelijk in een dwaalspoor willen brengen. Jullie moeten weten met wie jullie lopen terwijl go presi go wasi. Onsap suma we chame. Wie is na Egypting? If a fals, a tantak a fals. Wie is na you egi mama? Ichaga wan presi. Want ma ook tu eja rusu tapup ching. Papas refi eja rusu tapup ching. Chins refi eja rusu tapup pa nanga ma. Tante eja rusu tap neef. Neef eja rusu tap tante. Nek ne mine nanga sa. Sa ne mine nanga oma. Omdat u allamala san dagro tapu ook moppen uit apisifu sondu. U allemaal naar Kain geslacht. Volgens van een Bijbelschriefie. Ik weet niet als het een verhaal is. Begrijpen jullie? Dus tewe taki. Takwo wasi. No een man no ma was wa yorka pour ne egi tapu. No een man no ma chares ref go prata busi. No een sma no ma chares ref go wasi abungado na liba. Dimi bem ching. Mi mama be was mi. Dim kom bigi na mi srefi be wasi. Dat wan taki. Te yu sreka yu sani kaba. Yu wasi yu sti yu sreka yu sting. A obiama jigru wiri na yu anu. I pura famir ma kunu. I pur adoti. I wasa bakru sabe moeilaki. De wasi prati nanging. Dat te je doet de sana, dan mag je natuurlijk nu zelf gaan baden toch. Dan nu word je volwassen toch. Dan is die zelfstandigheid nu aanwezig toch. Dan mag je toch vrij gaan baden. Maar nou, you sting, chobota chobo. Te wan bakru e moeilijk you. E vu fenta ku lepi. U wasa bakru pura egi stina. Te yesu ku gado pasi. Jezus Christus. Pe suma yego aksi. Fu poti blessing na you tapu na patera voorganger. Na de ego we you in. Na ding opot anu na you tapu. Da fa uwa kong. Eigenlijk. Eva sanbe desotak mantaki unom gwa bonu kampu. Evu sma edi advies tak unom gwa bonu mango wasi. Abonu masre fa wasi fanuru. E wasik ba. Dat mek ema was you. You attack nanga you mofo. You no do next. You no sap next voor groe wiri. Na jere en je kijken af. Daarom mek wan tufunu. E play. Van we jepis ma zogenaam. Omdat u denkt taki a roko disi. Na wa roko so we denki tak ai mone meki. En na sandat mek bonu malai. Na sandat mek obia malai. En daarom mek imjluku boom voor obia mananga bonu mek kisma keri. Usapu zeide, a money belangrijk. Maar na money weet taki. Te yu esuku kurturu yepi. De man taki ika piki wiri de wasi srefi. Da zeide te wega kerki. Une bij wan Bijbel. Da we lezen osotu. U kan doa srefi tu toch? If you no mag bezoek wan bonu kampu, de no bezoek a kerki tu. Wan teiga bonu man. Smalai dape. Tega kerki, idenka yu wanda pe. Tega EABO, idenka yu wa ede baster. Tega derma. Jiwan siki, idenka yu wans don tapa bangi. Tega wan vergadering. Wan politieke vergadering, idenka yu wan de mee wachti. Mensen stoppen jullie met egoïstisch denken. Maar unu anasem. Mi ede helder. Mi ede helder. Daarom ben je cheese of een helderheid voor me. Daarom nooit no smoken, nooit no drink soppie. Nooit. Nom dure salati. De babe tebi lak titro obia masayo leking. Ibero ko biji. Yoshi. Want a obia drinka akanta se drink biri. La yuna suiplap. Alla echte obia masap sabilo waf de le drinki de le smoko. Dus, collivatoriëren mensen. Ik ben even vrolijk. Gisteren was ik een beetje boos.
Maftide met teke lucht nuchter baka. Wat nodig mi aproko. Tu kuda pesu war me ko klets. Lek mik mo pa busi. Kuja. Me soru nu to. Tu ka druk to. Wire poti. Ik begrijp. Dus me soru tak ik ben elke dag bezig. A wire pot tapwa mata. A wire piki. Iversem dat we luku sa we do wire bay. Dus sa we leg des ma uit. Me beguere. Alla man wan tro bonu man. En dan mek we kordes ma. Alla man wan tro du man. Alas ma wa wasis mas graag. Alas ma wa leg uit sa de wani. Misap say do wa leg des ma uit sa wani. Omdat tu wan mek den tan dong. Omdat no wa mane hora dekati. Futjar aboskopu kong. Eigenlijk. Fusoru tak awinti geloof na wa heer eenvoudig ding. Altijd de maleru nu, kwekunu tak, apuko broko in mars, if a kanta si bari me kapi, no mek nejif mi barko ere, boy me guap sani boy me pai wata kiri ere, if a ingif omu barkong. Usap de don san sa den beleru fosito. Oh ma, what is that? Hey, kruwe obiano fup chilengre, donderop! Dat me kwe lonte no we gabonu kampu toch. Lek fa tu moy ingi wire groja. Anisi wiri. Onder een bangi jaso. Lukuja, jullie mogen het zien. Ano mi pranding. A obja abe egi tuin. Kijk daar. Ushi atufesi wiri. Ushi a yorka pesi. Ushi de sangrafu. Ushi a busif mi jari. Me soru nu. Omdat mi sabi a krachti fu a natuur. Ik ken de kracht van de natuur. Mi ap respecti die groe wiri. Toch? You know maar ruim groe wiri op in grond tapu. Groe wiri. Na gruwiri, na a krachti fu ala de dresi sa we dringi. Na a natuur, e hor libisma nan, e hor libisma tot stand. Na a natuur, e sorgu taki, I kan voorkomen bepaalde siki. Dus de sansa de mij leggen uit. Is bullshit. Is een rommel. Ik ga jullie voorlichtingen blijven geven. Ook al gaat de wisima boos worden. Ik vind het gewoon leuk om te praten met mensen. Omdat tenminste, ik ben een rolmodel in de wereld. Dus te wa karflow wis wasimang. Doe wat ik ook doe no. Doe ook wat ik doe no. Dus te weg karwama wis wasimang tak amei tak taki. Jullie leren veel van deze ezel. Jullie zijn konijnen en toch zijn jullie geen voorbeeldige figuren van niemand. Hoe kon je toch hoe normaal doen niks? En daarom heb ik bepaalde comments toe. Te je takwansani heb je mensen die willen komen corrigeren. Die je telefoon en kom ook live nou. De koplei met er Jimmy. Ik ben jouw leerling niet. Is goed. Dus, met jou wampje tipje baka. Taki. U abu sref van oudu. No amane sreke srefi. No amang ne pour abakru say moeilijke you srefi. No amano lepa lepidati. Na sama abi sama van oudu. A libisma abi libisma van oudu. Fuka libidoro grani. Dat na boskopu. Alo watrasani. Dus des masai korunu. Taki ya, inobem go wasi. Iben ka wasrefi. You lepik ba, dan meke wasi srefi. Dan mek te uka bonu mano, te slag nakunu. Dat we den kube sapsani. Omdat u abwa kopieerachtig mentaliteit. Vooral des masai wakafura nga bonumang. Of des masai go eigenlijk Elise buku. Of des masai go fura winti pre. Dat de denk taki asan sam shi. Na dati. Nee. A winti koni zodanig tak inok basaba koni ving. A winti machtig zodanig. Tak inomashi alasansa abi. Omdat fosi de mabe taki tak jongu. Obia gwede, obia no gwe. Soms de obia weri fu unulek libisma. Soms, de bikel di be abde konif den solisi. Tak te iprani igo in de man grong. Te igo da peye tan fasi. De obia dat dete, mosap sere de man gebruik de obia dat moro. A obia sa de me gebruik nu na gong. De me gebruik gonu. De man atef mek obia. Iko ina ma oso. Ame suti panya. Igo ina ma grong. Ame set gonji dape ine grong. Amana tefu mek obia. Iverstang. Ma obia de ete. Obia euroko ete.
Maar a probleem sa kona you. En a sansa winti shitak mika making. Dat je shitak yo making. Er zijn heel veel dingen die ik aan mensen kan vertellen. Per misref e bewonder misref itak flow. Boy. Na you do sandati. Boy. Men lukutak bijvoorbeeld. Was ma bende. En futu ben pori wa indirecte inosos ma fumi. No me denki taki. Me play obiamang. Me play fam sapsani. Da wa siki de letin mi igi oso. Dam no man dressing. Me go dome denki. Tak famim doa sandisi. Boy. Da apchi en futu e pori. Da afutu e bige tingi. Da denk ik mi gado jongu na wan share. Mi bekend. Da wan siki de mi igi oso dam no man dressing. Dam tak boy. Ne wan de mis dong. Ina dofo. Mo jupchi ondro fenitori. Ne aye tegi des da ku go karap chinji mia ina oso. Da den go karen kong. Na ye tegi ap chin tegi mi taki mi luku. Ef na you bo tek winti fesi. Mi be luku ef na you bo tek obia fesi. We di ano you tek obia fesi de go karap chinji da mi odres ap ching. Mensen, geloof me. Nanga wa lemchi. Wa achio. Nanga ete tusani. Apchi futu betre teleka deeftide. Aksimi. Fa adresi dat emeki. Ik weet het niet. Na lemo lei. Ushi apisif winti. Ushi apisif winti. Mek de man se play. Alla soort geweldig man kontak de san sametaki. Asma. Betre tide na dei. Misa mango tegisma. Tak mi saba obia dati. Misa mango verterisma. Tak mi sapso wa winti. Misa mango jula. Tak te ego fu dresi soro mina basi. Misa go lei tak te ego fu apuku mina basi. Misa go kar misref basi tak mina basi fu kromanti. Misa mango kar misref tak mina basi fu sreka pawinti. Misa mango kar misref tak te ego fu pur bakru mina basi. Ye lei. Ye jula. Ita nyambuka. Ye skepi. If na you e blijf obia, dan langa you mofo you kan do furu. Maar if na obia Euroko, dan yo shi a verschil. Tak ta obia consolis aji wan koni. Tamara, ino sap moro sana koni, saben jiu. En daarom die mi wan do lastig nou. Te aji wan bepaalde dressi. Me skriving. En dat met de bigisma fu unu abi obia buku. Da mo teigu pe a obia bukuk mopo. Asabi na basi fu aleri. Daarom me teigu nu tak tesmeju advies. Taki inap obia man fanoudu. Na lei, na kori. Yap sani. Sa a winti du. Da me aksi misref aftak boy. Sande werkelijk. Sane besta. Sande werkelijk. Sani e besta. En daarom ik mi ap respecti die winti. Minaf ap respecti die libisma. We hebben elkaar nodig. Maar we hebben elkaar nodig. Asan dat die unom vergiti. Maar. Respecti die winti. Mo abe altijd. Dat ben ik nooit mo beledig wansma. Taka ingi fena wa wis was ingi. Nooit mo hal wans maneer. Taka wa vriendje obia denen tapu. Nooit mo halwas maneer, taka wa wis wasi kromanti de dape. Ik ga het niet doen. Omdat die kosi tingi fouru, had gramang. Had die kosi tingi fouru, had krakung. Daarom ik mi ap respecti. Maar sana a probleem voor uno winti, uno libisma. Une pleide ingi, na une pleide apuku, na une pleide sabimang. Na uno e pleide deskundige. Ano winti e playing. Fu dimi dat na vrede man. Met mi no go kot misre fanga ouro. I denk mi waga EABO. I denk dat mi na echte man mogo soor van me kot misre fanga stilzag. Mine low. Mine low de low dati. Ta obia firi tak awanyan den batrada mek enyameng. Obia fen tak awan kote sref. Meka obia kote srefi. Mine go pot misref lek proof konein. Mino dansa.
Mine go pot misreflek proef konijn. Mino lepa lepi dati. Mina vrede man. Vrede man edene broko. Tagone pika leti se imlongwa kruk tu sei. Tagone pika opu imlongwa tapu. Te pika tap imlongwa opu. Asode bigi wa lermi. Te wan san skreki. Imlongwe. Ma te yo go baka go luku san skreki. Im go nanga yu. Im go pant klaar. Nanga yu beschermer. Yu beschermen im guanging. Volleybal live hier, anders ga ik jullie te veel dingen laten horen, man. En de man taki takafu libafu. We horen dat peren. Waba fasara bila bersa bayera wa flow. Milop faye taki ma me urake tapu. Hoe je potu ina spanera je akkout trowe. Ja toch, die de moro dita. A chiso san prati juno tek dati. Dus de man zei tegen taki de lap obiaba falodo. Wap God of wap Jezus varodu na umta oso na bij wa Bijbel toe. Zou je go doen la kerkie? Dat bij wa Bijbel de lezen toe na. Even na zo asan makkelijk. Dus mensen die domme adviseurs. Ik wil jullie zeggen, uno cordes maar hè. Mensen met de corridor op hoe je zich rabot op hoe hij gratis. Ik groet tot de volgende keer. Ik ga weer druk bezig zijn want ik heb dingen om te doen. En je moet mojuwa trachi tori. Was mas euroko tranga adie langaya remeshi wa lesman. Adies netine kong. Omdat je niks te lullen hebt, je hebt niks te doen. Kolip de sanjere mensen. Ik ga door met mijn winti prediken naar anderen toe. Motan prati a winti tori juno. Wis ma atobrong. Ik heb BEK met ze. Ik heb KA met ze. Jullie die man naar me willen luisteren, welkom. Ja? Mano gafama mano jula man. Vrede ma etene broko. En dan mek de mata kwa sanin kromanti taki. Tire di mi konja fu sisi mamba. Na fontolo, na fo fana, na fa yempeng. Mana fu sisi mamba. En di mi koya tide, fu kon takanga libi sama leke mi sefi. Dan na fontolo, na fo fana, na fa yempeng, manafu sisi mamba. Mi barobla na iniwang sma de lukumi. Da wo bigi na lanti, gaman, kapiteng, konde masa, wo taki, da wo barobla, di alamala, dem ameku, dem bontolo jani, dem manenge, ya, da mi barobla, te wan tradi. E meta kromati tu. Ja man, mi takwa sot broko kromati. Maar ja, mi op tak des ma versta meer wan mano kromati man. Mano winti man. Mina isap van me taki toch? Ik ben arbeider voor a winti. Mi de in dienst voor de winti. Dus te de wa opdracht. Voor go doa sani. Dan me go doa opdracht. If de te mi taki no go, dan mi ne go tu. Piki no go de, mi sa go de. Maar taye taki nono ya mugo da mina go. Money ne play mi basi. En daarom alade mi ma bij wan pakkie brede. Voetin. Ik groet tot de volgende keer. Nemen jullie dit mee. Want jullie verwachten meer van mij. Die de moronetti. Ik groet tot de volgende keer. Odi. Dus de sma. Sa eju verkeerde advies. Tak umau srekau srefi. De jarusu. De urak. Omdat ta kromati fi barkong. Yo dus dat yo abe betre moro de ta kabra barko le tapu yo shisani yo apkoni la le fade be wa broko mi ai queen sanin mi ai de tak mi ai bo tapu maar dus dat juist mi ai komoro bright de bo op het derde oog zogenaamd terwijl ga mi geboren aan mi derde oog mi geboren aan mi verstang dan wako tako jim versta ugo pupera ik groet tot de volgende keer odi